Good morning. Ay, good morning, baby. Ha? Oh, samong utot yun, ha? Good morning. Ha? Tumawag si mami kanina. Oh. Tumawag si mami Jenny kanina. Na, good morning daw, sabi ni mami Jenny. Good morning daw, sabi ni mami Jenny. Good morning talaga? Ha? Good ba ang morning mo? Oh, utot ng utot, ha? Oh, good ang morning. Labas yung gas sa tiyan, no? Hmm.